Mais je cherche ma ligne de filles et de femmes, et je sais qu'une ombre au moins n'est pas venue planer sur mon enfance. Cette idée que les petites filles sont des êtres doux et faibles, inférieurs aux garçons. Qu'il y a des différences dans les rôles. Longtemps, je ne connais pas d'autre ordre du monde que celui où mon père fait la cuisine, me chante une poule sur un mur, où ma mère m'emmène au restaurant et tient la comptabilité. Ni virilité, ni féminité. J'en connaîtrai les mots plus tard. Que les mots. Je ne sais pas encore bien ce qu'ils représentent, même si on m'a persuadé, en avoir dans la culotte ou pas, grosse nuance, je ris, mais non. Sérieux, si j'en ai bavé surtout d'avoir été élevée d'une façon tellement anormale, sans respect des différences. L'avouer, plutôt contente d'être une fille. À cause de ma mère, bien sûr. Et puis, autour de moi, dans le café, l'univers des hommes défile. Les 4/5e boivent trop, bavassent, se crèvent à des boulots sales et durs, sur des chantiers. Gesticulateurs, braillards, muets à jeun, tueurs de tout, démolisseurs de patrons quand ils sont bourrés, leur conversation n'est que folie douce. Les mauvais castagnent leurs femmes, les bons leur rapportent la paye, et elles, en reconnaissance, leur donnent leur dimanche pour aller faire le jeune homme au bistrot ou au foot. Le côté femme, pour moi, c'est autrement sérieux. Je le constate au magasin. Elle s'occupe de toute la bouffe, le fil à raccommoder, crayon et double décimètre pour la rentrée des classes, jamais d'excentricité, une boîte de crabes, ça demande réflexion. Elle scrute les rayons avec ça, enchaîne ma mère doucement. C'est elles qui tiennent les cordons de la bourse, un gros paquet de petits beurres, que ça fasse du profit. Responsable. Du moins celles qui font leur maison. Entendu 100 fois cette phrase qui voulait dire tant de choses. Ne pas jeter l'argent par les fenêtres, envoyer au magasin des enfants récurés, au moins le dimanche, mais aussi gouverner son homme, l'empêcher de boire la paye, de changer de place pour un oui pour un non. Obscurément, je sens aussi que presque tous les malheurs des femmes viennent par les hommes. Je ne m'y attarde pas, mon modèle à moi c'est ma mère et elle n'est pas victime pour un rond. Être une petite fille, c'était d'abord être moi. Toujours tellement grande pour son âge, costaude, heureusement malgré sa mine blanchette, un petit bidon en avant, pas de taille jusqu'à 12 ans. La jupe ne tiendra pas sans bretelles, assure la couturière. Ou une ceinture serrée. Des bretelles, qu'elles soient à l'aise. Rien que des vêtements, pour être à l'aise, avec en plus l'avantage qu'ils ont de durer longtemps. La coquetterie, les chatteries, les sourires coquins, les larmes pour attendrir, j'ignore complètement. Ma mère juge sévèrement les faiseuses d'embarras, appelle simagrée les pleurs, tu pisseras moins cette nuit. Une petite fille qui cherche le plus de plaisir et de bonheur, sans se soucier de l'effet produit sur les autres. Rester tard au lit jeudi et dimanche jusqu'à sentir un vague mal au cœur de cet enfouissement dans les draps, se regarder passer nu devant la glace, lire en mangeant des tartines de compote chaude au retour de la classe de midi sans attendre le déjeuner, faire du vélo interminablement dans la cour entre les plates-bandes d'Aster et les casiers vides. Mon vélo, merveilleux instrument de rêve. Aérienne sur la selle, bercée de molles secousses entre la terre mouvante et le ciel immobile. Je dévide mes histoires exotiques au rythme de mes jambes. Jouer l'été avec des cousines ou des filles du quartier à ces grands jeux commencés dans la fièvre et les cris de joie, interrompus par la collation qu'on mange à califourchon sur le portique de la balançoire, enlisés dans des fâcheries, des bagarres, ou bien ce qu'à confesse il faudra nommer prudemment vilaine conversation, en espérant que la voix derrière le grillage n'exigera pas des détails. Jeu du baptême, du mariage, où les préparatifs usent nos énergies. Qu'est-ce qu'on voudrait faire déjà ? Fini l'intérêt. Il est temps de s'échapper dans la rue à la recherche d'aventures neuves. La plus excitante était celle de voler des pêches et des poires, de rencontrer des garçons à traiter joyeusement, d'assez loin de patapouf, bigleux et grand con, pour voir, et crier à la moindre poursuite « Maman, il nous embête !»« T'as qu'à pas commencer !» répond-elle. Rituel de la corde lisse qui s'enroule autour de la jambe droite, le pied gauche par-dessus le droit, toute la robe remonte, le corps tendu, je m'accroche à l'anneau, tout en haut du portique avant de débouler, la corde comme un trait de feu partout, des chevilles aux cuisses. Je crache dans mes mains avant de remonter pour recouler encore. Jamais de jeu calme, posé.
En compagnie, j'ai la parole haute et déchaînée pour me rattraper de mon murmure solitaire d'enfant unique. La réserve naturelle des petites filles, leur maintien modeste et leurs effarouchements supposés, je n'en vois pas trace en moi, ni en mes copines de jeu. Les toujours mignonnes qui jouent à la dinette et cueillent des petites fleurs, on les appelle des crâneuses et des chauchottes. Plaisir de l'exubérance que l'école, avec son silence dans les rangs, ses amusements décents, n'amortit pas beaucoup. Crier, se cacher dans des endroits où personne ne vous trouvera, tant pis pour la robe, oser, le grand mot, chiche que t'oses pas, sonner à la porte de la mère Lefèvre, dire ça tout haut, montrer ton, faucher la pêche. Je ne savais pas que dans un autre langage cette joie de vivre se nomme brutalité, éducation vulgaire. Que la bonne, pour les petites filles, consiste à ne pas hurler comme une marchande de poissons, à dire zut ou mercredi, à ne pas traîner dans la rue. Le bistrot à clientèle ouvrière, des générations de paysannes au-dessus de moi, ça ne pousse pas tellement à façonner des gamines ségures. Pas facile de faire loyalement mon parcours. Ma mère m'offrait plein de poupées, oui, avec un peu de commisération, comme une concession à la faiblesse de mon âge, mais sans rechigner puisque c'est moi qui les réclame. Interdiction toutefois de sortir avec landau et poupard, attribut ridicule. Les druines, poupées en patois, ça reste à la maison. Souvenir flou de cheveux toujours frisés, yeux fixes et lèvres jamais assez entr'ouvertes pour y glisser un morceau de ma collation, elles se succèdent, perdues, abîmées et obstinément renouvelées. Pour la fierté de les montrer aux copines, la belle robe et les bottons en tricot, et elle pleure. L'admiration épuisée, je la recouche dans son berceau, on jouera à la corde.